Sém kangkíto sémpé mutpé sasi tépéngi ko. Sé kangkíto. Aipé posokandak olop gímabong ngo. Élé kato dekko asi olop bitchang émna ro sé. Asi bitpé bitto ngo posodung. Guys, ngolukké Ganasati doloré, sé kato Lakhimpur gínané, Marang doloré sémpé pak lumna métung kangkíto olopé. Odokké sé Benu Kechingé doloré akot kéré. Mékétang dekko. So hello guys, kumríksudung takam Mising réngama sodiya odokké Borolipé Sibo Mili YouTube channel kané takam Mising réngam kumríksudung. Siloké hanu video sopé. Guys, nolu thumbnail aru title ém kala kinnu yupé, banpani harampo kangko ba haku banpani. So 2-3 din sé porong matu luje émpila ngolukké sé Ganasati Marang dolo sé, asi lumna matu sé kato background sé kapang irupe. Odokké sé agotké dolo so ngodak isi dolo so mane kato background bé, nolu lumna mé kapang irupe. Olop lumna matu mula si bidang kapang irupe. Odokké guys, nolu mademu acha ko sé video sém teka ikolo gídung odokké guys. Rokom darap dan tatpa tungo dolong ilo pak tum émpila video ko tupong kapana tungkap gídung odokké guys, kato, background sém, dolong agotké doloré odokké olop kato, ila kapasi bitan sé kangkíto guys, odokké ajoko dolo sém itu ko, mane lumkan dumon lumkan mane mékétang hun pinbom narak bele kato guys, odokké pak sé, Ganasati Miri Jiyori High School topé school gíné ngoluk dolo sokong beda kapé gíyén sé kangkíto guys, émpigél exam ani dé yubo sémpila dung, odokké guys, odokké master gom Lakhimpur lokké ngolum hikai kolo gídak so, dolong so gídak, odokké kapé gíyén guys, nolu ajoko kangkíto sémpila dung. Sé guys, kangkíto sémpila dung, sogí master gídak, sogí student school ém gídak, sé dolong so, sémpila dung kangkíto. Olo, olém pasi bidang ko, tani gom gídok kangkíto olém pasi do, sigil gé paro émpé, kato, olo gítíat sé, muim katara kai kang, odokké sé kato guys, mékétang sémpé népin bom narak sé kato, sémpé népin bom narang kangkíto. Sé sugga mater sé dolo so opine sung lulamang, odokké kangkíto, upak sém patsi bittom ul ka bitpé bittom bolok kaccha kangkíto guys. Pongoman numala, amupé, uja ongo ujan gídung kintu odokké guys. Ongo ampo manné da odokké ngo. Ajoko sémpé nolum dekai bikol gídung sé kangkíto guys. Aipé mépénamé guys, aipé sé dolo sé kakuma ulu tu upak school gíné gom gílama biku. Odokké sogí master gídak hodde sogí student school kolo gídak sé kangkíto dolo sé upak obosta naikiya ikol mutpé mékétang akai atai ko olokké kangkíto mékétang népin bom narang mékéta sé gíro mula aigama yapé mékéta sugé materi. Kasar ajak sar kumle sé mutpé nédan népin bomi sé kangkíto guys. Bura kom da. Olo kola mabdung kangkíto olo ayang kanupé. Odokké ajoko dolo sokké ngo bolopé gígela nolu dekai bi nolu video sém katíla dutoka. Odokké dolo bong poipa. So dokké kato guys, dolo dé sémpila do. Sémpé ngo gílung odokké gari duk lagai mau sémpilung kangkíto guys. Sasi dula sémpé. Odokké sé mékétang sé kérangar sirung. Sé kangkíto. Odokké sé kato. Sémpila do odokké gari duk lama lambe kokki. Jene tene ala kokki gílang orak. Sémpé atse bila do kato. Sémpila do guys. Kangkíto odokké sémpé ngolu gíla do. Odokké posokan da aipé sé. Sé kona sa abu ere bukhe kangkíto. Guys, sé atse, sé abu ere bukhe rangol bobong. Odokké aipé ilo me bupak. Sé utke mékétang akala do. Olo tato bu kangkíto. Gíla la gídungku singko ala mala. Odokké sé kangkíto. Guys, sémpila do aipé posokan da. Kapé sungka mater ngoke posong mane sémpé pagtana. Odokké sémpé kato sém nungke pomna narung guys. Odokké sé koyong telo video mo kore doloré tele. Odokké guys, gíla dung tanié. Olopé odokké sé asi kato mutpé sé background sé kato. Olo asi bila dung, odokké nolu ngo dekai bi video sém last dopé katítoka, banpani harambo ikol, sé ngolukké Ganasati dolong Marang gat sé upak sogí Lakhimpur ngura sogí school gída. Odokké sé guys, kapoto sanggato sémpé mutpé sasi tépéngi ko, sé kangkíto, aipé posokan da olop gímabong ngo, elo kato dekko asi olop bitchang émna ro sé, asi bitpé bitto ngo posodung. Kato asar sar dung ngo gíblot poiku. Posorak dé guys. Ngo tok poiku. Asar sar dono bida. Guys, kato. Sémpila do. Okay guys, aipé mépénamé sé ngolukké Ganasati dolo sé. Marang gat sé sogí émpagé. Tani gigi sarak sé kamamulu upak dekko ko bidai. Émpila sé dolo sé yupeno marapé kangkano na ainé dolong ko moiku lagi da émna ngolu luparung hukum sorkar ém ngom. Odokké guys, sé kato. Sé dolo sé mutpé sugga mater obosta kama bipang yebo mutpé sé mékéta sé mane ni saumna mutpé aima yupene yebo sé dolo sé. Odokké supak ngo posokang mane dekko posokang. Sir dagom sir do bolokké bui bui émnam bila. Dukla gírakui guys. Odokké nolu video sém katíl lutoka. Odokké lukato jiman pare sé jiman share toka nolu guys, émpakké kindupa sé video sém. Odokké sé nolu karungai supak obosta naikiya oikol, olo tato bung supak kangkoto besera gípé gípé nada, odokké buruk suyeng ogom, kapém tamuno holokké sara sara posso kapi kangom bila, buruk sula tama, odokké kato tato bung gído, odokké ngo posonung sé kato, mane dolo sopé gínima, aipé sé kérangar sé acche ragboti sé nolu, guys, nolu ngo dekai biyé. Sé kato so gímílo guys, acche parak sé dolo sé. Sé kamangai bo. Émpila menyingké dolo rémpi, yupenna aku éla mubitung akui, éla supak dirpakla, mutpé sé aku mok dungakui sokka aku, supak nolu poka dolongko mubikup lagida émna Okhom sorkar ngolu parong. Okay guys, éla tato gído éla kato, ajjouko kaplai tato. Éla tato gído kangman, éla asi ara ngolu poso poso éla. Éla. Kane sabu sé dolo sé mane gíko dorona. O, kapé sé lumé boi. Posoru boi no tato aipé. Posokane? Posoma? Sémpila dong kangkí sé dolo sé. Tato amin okane? Lubisuto. Gunram. Okolop gíye nupa lukito tato? Kopak. Kopak. Alko ki gíye? Gari gíye de. O, gari gíye, émpila na. Sé kato, tato ngonyi pak gíyeku sé kato. Odokké, gíto ké tato, posokan no, atar atar sé dolo sém yapé gíyo bongkadi tato. Sugam atar sémpé kato, meketang nipin bom nara. Sé kato sémpé acche duto, le kato ayu buto tato. Ayu pé. Sémpé pak kato. Tato ngonyi olokké gírakku poso. Poso ngora aku koyega sar sar doro. Tato baku gírak kangku bujeng gíkoma ko sokam nama teri tato. Odokké sé ngolukké tato bí. Kato aipé posokan no sé dolo sém. Sé dolo sém no bikoi ajjouko luine. Ajjouko sé dolo sém bikoi ajjouko lukuto. O, sémpé ngoluk dolo sém mala iyelang. Hém meketang nibom dung. Acche tebom dung. Ngolukké school yang koko nang gídak kapé sémpé. Iyen. Ngolukké aru Lakhimpur gínnégom. Master kídígom dolong sok gípadak. School yang sok miri jor te budai. Ngoluk Okhom sorkare. Okhom sorkare kapé. Sé mimíla iyen. Sé mimíla iyen ne. Odokké kangkanopé sé poka dolo mobikup lagida school yang jati kangkanopé gílaropé master gami tato. Mito. Odokké. Ayo pé na. Tato ongo magel gídakku tel kato bíng munate, odokké ongo paton tato. Ngajak pato baru. O, ode mu tato, odokké thank you re tato. Odokké guys, siloké video ra sawa bang, odokké nolu émpakké sé jiman pare jiman share toka, odokké sé kato nolu background sé kapang iruba sémpé dolong ila dung, odokké bostang kamapé, odokké sé master sogo gídak, odokké school ya satro satri sogo gídak, odokké sé dolo sém kangkanopé ai, yamporopé poka dolongko mobip lagida émna. Okhom sorkar ngolu dung, odokké guys, siloké video ra sawa émpakké jiman pare jiman sé logajon dopé share toka, odokké guys, siloké video ra sawa haku yupen kumula sé video sém ngo mokap gíbiku, odokké émpakké sé video sém katíl lutoka, émpakké kilik langka sé video sém, odokké guys, siloké video sawa bye bye.